Завод Электроцинчы консервацийы мадзӕлттӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта куыстуаты генералон директор Игорь Хадыко Битарты Вячеславимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой 2008 азы Уралы хӕххон-металлургон компанийы президент Искандер Махмудовимӕ цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Уӕд рахастой уынаффӕ завод Электроцинк сӕхгӕнын. Игорь Хадыко ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Радзырдта, консервацийы куыстытӕ куыд кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ заводӕй ласынц ӕрмӕджытӕ. Бӕлвырддӕр та афтӕ у, электроцинчы фӕзуатӕй ӕрмӕджытӕ раластой 40 000 тоннӕйӕ фылдӕр. Аласдзысты сӕ Уралмӕ. Уым та сыл ногӕй бакусдзысты. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ мӕймӕ раластой клинкеры 16 000 тоннӕйы. Туагады цехы кусӕнгӕрзтӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн сондоны туаггады ӕвӕрӕн дӕр уӕгъд кӕнынц. Куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ баххӕст кӕной апрелы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ та райдайдзысты заводы кусӕнгӕрзты ӕмӕ йӕ фӕзуат консерваци кӕнын.